Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 6 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí yíantu kessú din age lóti onorár muúntun hámica aññí hoitám, añárar Freedom Fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye ki gorédde hían hom thaimor bútore uçí aibó, tarár Twitter account or mazé yátoba lekí aibó, yátoba hoói aibó, héen hoilam. Tóile giyóde hailla tará Twitter account or mazé, Arkan Rohingya Salvation Army Twitter account or mazé diyán lóti post lekí. Ekkán sáf sáf añárar commandership Háfez Ataullah sáfe hoiyé, ar ekkán tará nosiyot hísafe fura koumoré ekkán nosiyot goijjé. Tóile onorár muúntun aziya tará Twitter account or mazé ki hoiyé dé yíanan sáf ucca hoiyúm. Ar Arkanor mazé héndilla Mondur uttore Tombur elakar mazé yíantu 3-4 dinor bútore larái óiye dé héçe hodún Mog moijjé ar hodún gáir óiye. Yíano dhoilla bodhoilla news ókkolor mazé lekí aiyér, yíano onorár muúntun ekkána hoiyúm. Tóile báiyain, aññí cúru gorí age añárar commandership Háfez Ataullah sáfe ki hoiyé dé. Ekkán onoráre post agottú ekkán ekkán aññí fúnai. Ekkánor mazé Háfez Ataullah sáfe hoódde, ó mor Rohingya elómdar ókkol, alem ókkol, dhoóñr báiyain, cóñço báiyain, beggínoré aññí ekkán hoitó saidde, Arkan hoóde hían añárar accíl. Zendilla Arkan añárattún Mog ókkole, Buddhist ókkole añárattú harí loi félaiyé, zendilla niki añárar zagattún añáráre niyalai diyé, zaga añárar gánor mazé añára zaite kúb bicí deri nái. Onorá hom thaimor bútore entezar goró. Onorá e añárar ARSA r zennúa Twitter account asé, híbaré onorá endilla gorí biccác gorí faribá. Directly íba ARSA r torfóttun hoóde, ARSA r torfóttun leké dé endilla uggúa Twitter account. Ibár mazé hoitó saádde añárar Commander in Chief Háfez Ataullah sáfe, tuáñra kessú thaim entezar goró, añárar zagar mazé añára zaite. Hotá híanoré buzíte sailé bicí lamba gorí buzá foribó, aró lekíte yó bicí lamba gorí hoiyé, onoráre aññí barí gorí hotágan buzái di di. Tóile ó báiyain, añára onoráttun Arkanor mazé incálla za foribó, zaiyum ó, kessú thaim entezar goró. Yián eke eke añárar Háfez Ataullah sáfe dhoilla bodhoilla añárar muúntu VDP ókkol lamai dé héçe, hon thaimor mazé hondilla sáñs loi hotá hoó, yián onorá sailé buzí faribá añárar Arkanor hálot hoddúr gorí bodoli aiyé dé yián. Tóile mor báiyain, Arkan yá lamattú zennán news leikké, yiánor mazé ARSA r torfóttu hoitó saádde, ó mor Rohingya báiyain ókkol, ó mor Rohingyar murubbi ókkol, onorá kessú thiañ hamaibólla buli hoiyóre, kessú views olla buli hoiyóre, dhoilla bodhoilla news ókkolor mazé Twitter account banai, yátoba Facebook, yátoba YouTube, bout dhoilla bodhoilla account ókkol banaiyóre, tuáñra añárar ARSA r bahádur bahádur commander ókkol mori giyói, cóhid ói giyói buli hoiyóre fake hotá ókkol social media r mazé hoódde, yiánottún ekkána gorí onorá basi táko, dure táko. Tuáñra mehérbani gorí gorí añárar ARSA r fuain zinnín moijjé buli hoór, tuáñra hénde futhú ókkol faiyó, bái ibá cóhid ói giyói héngorí social media r mazé lekí dór, kissú VDP gorí dór. Tarár family zennín Arkanor bútore asé, yátoba Bangladecór kemor mazé asé, tarár family confuse mikká ma ói zagói, ocántir mazé fori zagói, añárar fua uwá ki cóhid ói giyói goi náki asé? Tará añár hañsé uddón bout báiyain héndilla telifón gorí Bangladecóttu fusár goijjé dé asé. E fotogán ibá añár bái, ebbe uwá ki cóhid óiye dé náki noó, tuáñra zodi ki bútore héndilla contract tákile ekká fusár gorí añáre hoiyó. Héndilla añáre ek ek báiyainde, bout báiyainde fusár goijjé dé asé. Fusár goijjé dé ítara añár VDP sódde óile onorá buzí faribá. Añí héndilla óde hóbor sai, héndilla hóbor di di asé. Yó bái, ibá cóhid óiye de no, yáto ba cóhid óiye, héndilla. Tóile ó báiyain, zetará añára social media mazé ham gorír, añára koumor fáida lab óile hoiyóre kessú ham gorír diya. Ekdin añára koumolla ekkán ham gorí faijjum fálla. Añárar hotá loiyóre koumolla ekkán fáida óibo fálla. Héen hoiyóre añára ham gorí de social media mazé. Tók de añára ekkán koumolla fáida goijjum báiyain, añára luksan foóñsair. Acá gorí de mor báiyain, añára zodi ke koumolla fáida gorí nofarí de óile, añára luksan ó nogoijjum. Tóile luksan hondilla goi nogoijjum? Noóiya hotá zeddúr añára nozaní, eddúr añára social media mazé aiyóre nohoiyúm. Ze hóborgán añára sóiyi báfe zani, direct noóile ARSA torfóttu hoó foribó, noóile héndilla direct faijja maincé deikké de maincé hoó foribó. Yá añára hénde orombo hotá ekkán loiyóre social media gorom gorí félai. Tóile ítara Twitter account or mazé foto duwá báiyor foto yó deháiya de, bái hín moijjé de no, ítara cóhid óiye de no, ítara bezinta asé, ítara larái gorér account or mazé. Yá báiyain hín bóle cóhid óigiyoi buli hoó, e social media gorom gorom. Duwá duri bái cóhid óigiyoi. Tóile tarár family ókkol hañda hañdi. Saidde hóbor sóiyi hóbor sailé ítara cóhid óiye de no. Ó báiyain, añára onorá, añárar ARSA torfóttu hoiban, kessú tura thiañ hamaibólla social media mazé kessú views olla buli añára héndilla noóiya hotá ókkol hoói, noóiya ham ókkol gorí, añárar zeéne sóiyi tonzim ókkol asé, iínolla bálai foóñsai nofarí de óile añára burai nofoóñsaiyum. Acá gorí de mor Rohingya zati ókkol, mor báiyain ókkol, onorá e ARSA torfóttu diyán hotá hoiyé de, e din yíanoré becar homai onoráre hoddúr hoó foré de eddúr buzá di buli acá gorír. Tará zeddúr hoiyé héddúr buzá di de no. Hotá añáráttu honnán luwa foré, honnán buzá foré de yían onorár hañsé añí buzá di di. Tóile báiyain, aiyéla Arkanor mazé duwá media, uggúa Voice of Arakan hoiyóre media asé, ar uggúa Maungdaw Daily News hoiyóre uggúa media asé. Ínottún ekkán post leikké giyé de háilla. Hotá yián de asé, añárar ARSA torfóttu leikké de no, toi iín hodún añára goni de media hísabe, eriyar hóbor onorá montún kessú tulí dóron nano añárálla sóiyi buli mone goríre onorár montú buzá di diya. Ze báiyain hás gorí añárar ARSAr báiyain de ki gorér, ham gorér né fusár gorí só, iínolla buli bicí zoruri fúna foribó. Tóile Voice of Arakanor mazé de Maungdaw Daily Newsor mazé leikké de, tará diniya channelor mazé hotá yían leikké. Maungdawr uttore zennán Tomru hoi zaga asé, Tomrur mazé 2 taríkottún 4 tarík foijjonto, yáni 3 din, 5 tarík foijjonto 3 din fán larái soillé. Mog terrorist loiyóre añárar Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre. Tóile eçé larái soillé de héçe Mog moijjé de 10 zonor uore, 20 zonor uore gári óiye. Tóile etará héndilla gorí ká hoó, 10 zonor uore, 20 zonor uore héndilla gorí ká hoó, eçé hono ekzon ekzon manúic goni fare de héndilla no. Tará laráir mazé manúic goni faribó né? No faribó. Tóile etará sóke deikké de héndilla mazé 10 zon goinna hísabe óito fare 10 zonor uore óibo héen hoó diya. Toi gári óiye de meggún hú há hú há gorí duñr de de héndilla manúic goinna de 20 zonor uore. Tóile añárar uggúa bái gári óiye de, saiyó héndilla mori giyé, cóhid ói giyé, héen tariba saiyó bazi ól. Uggúa báiyor gaar mazé hátiyar foijjé. Ekká gári óiye héen hoiyóre, musolmanor torfóttu uggúa báiyor hañsé gaar mazé hátiyar foijjé, ekká gári óiye héen hoiyé. Tóile añára onoráre barbar hoói de, onorár muúntun tulí aníyum Arkanor hóbor. Mondur uttore ek ek zagar mazé añárar báiyain loi larái soler. Aziya onoráre sábut cóñt deháilam. Mondur uttore Tombur elakar mazé yóntu 3 din fán beci hóraf larái soillé, ek dinor mazé 2 gónta de nizam no accíl héndilla. Lattár mazé larái, lattár mazé larái. Tóile incáallah mumkin thaimot zaiyóre Arkan eri diyóre Mogóttu zagói foribó de héndilla cómoi ókkol aiyér. Onorá thaimor entezar goró. Tóile añára honó iín direct ARSA r loi telifón gorí héndilla gorí hóbor loi de endilla honó noó re báiyain. Añára onoráre tuwai feçai hóbor aná dite hondilla gorí héen goillé Arkanor bútore añárar báiyain asé héndilla 5 lak óite 6 lak zenín asé, etaráttu añára hóbor loi fari. Añárar ARSA r báiyaindor takot hoddúr óiye dé, hétara ki gorédde, zodi ki onoráttu zana foredde óile Arkanor bútore telifón gorí sai faribá. Zennán Ratidong town asé, yiánor mazé óite ar Mongdur uttore zaga ziín asé, iínor mazé óite onoráttu zodi ki héla attiyo sójon egana zodi ki tákedde óile, fuañijja bái beradar tákedde óile, onorá telifón gorí hóbor sai faribá. Añárar ARSA r báiyainde ki gorér, ki goijjé, sáf gorí buzí faribá. Ó báiyain, zendilla Arkan azad óibo de hondilla gorí hoó faro né? Ek dinor mazé, ek dinor mazé. Moge 2009 ttún dhai bañdí 2018 lastor mazé, 19 or mazé maramari cúru goijjé. Aijja 2024 or mazé, zene ki tará 5 bosór thaim loiyé, 6 bosór thaim loiyé, híinor mazé tará Arkanoré azad gorí Mogor átot goríbo hoiyé. Taráttu thaim hotodin laiggé? 6 bosór. Tokriban 6 bosór laiggé. Añára Ruáingga zenín mujahéd ókkol asé, etará mumkin thaim endilla gorí larái goríbo de, ek dinor mazé Arkan añárar endilla ói zaibói. Acá gorí onorá biccácor uore ekin gorí gorí, onorá Allar uore ekin gorí gorí acát tákiba bóli acá goró. Incáallah, Arkan añárar accíl, añárar óibo, ehón nái deri. Tóile hétara añára Arkanor bútottu héndilla hondilla uddú hóbor loi faijjé héen goillé, tará hañsé telifón goríle Arkanor bútore zenín Mongdur uttoror elaka iínor mazé honó ze honó Ruáingga loi telifón gorí fusár goríle Arkanor hálot keén óibo héen goillé fusár gorá noforé. Ó tuáñra iín ki hoó? Arkan elam Ruáinggar de, Arkan elam ARSA loi félaiye né? Héen hoó. Tóile ar ek ek zaga asé de, zendilla Butidong townor mazé kissú zagar mazé yián Mogor ógoi né, Arkan gura Mogor. Mogor. Kessú thaim onorá entezar goró, Ruáinggar Arkan Ruáinggar óibo. Tará héndilla toiyari goijjé, hétara héndilla mojjut óiye. Taráttu larái gorá foredde, hé ek ham be baki asé de, zeddúr zaga goríbar asé, tará zeddúr fous loibar asé, héddúr loi félaiye. Fottí fara fara, zendilla ekkán kissár mazé onorá fúinno de óibo, dece dece bát gerát eggúa hotá no hoó. Endilla tará fottí zaga zaga gañraiyé. Zetúnot há foré, hétunot asmit uçí órarai maribó de, hétunor mazé onorá, ó, Arkan de añárar ógiyé goi, héen hoibá. Zendilla hotá aññí yara ehón hoóira, héndilla hotá ódde añárar Abu Ammar sáfe giyé de hailla Twitter account or mazé hoiyé de hotá híin. Onorá añárar Ruáinggare zulúm gorér, zulúm gorér de híyan no saibá, añára zulúm hái aiyír de kúb beci deri ór. 1940 diyottú añárar hók ziyán accíl, yián luwa cúru goijjé dé Bormar zalem hókumote. Tóile ammotto 1978 lóti zulúm gorá cúrur mazé lattá 2012 foijjonto añáráre ek dhoilla báfe zulúm goijjé. Tóile añárar zulúm yián noiya no hísabe añára zulúmor ikká no saiyúm. Añára azad óiyum dé hín saiyúm dé. Añára zedin añárar bái boináin zinta así Ruáingga zati, iín añára hondilla goillé muúmikká zai faijjúm, así dé hín erga báfiyum dé, añára giyói dé thaimor mazé ki óil, yián báfibolla añárattún cómo nái. Mor hotá buzí faron né báiyain? Muúmikká ki óibo dé yián báfiyum dé, giyói dé híyanor mazé ki óiye dé yián báfibolla cómo no niyalaiyó. Ó báiyain, Onora cómor entezar goró. Zodi ke en thaimor mazé añár Ruáingga zatir bútottún héndilla 1 lak yátoba 50,000 añárar báiyain zodi ke héndilla mujahédot neeliyóre ham goríbolla hoiyóre toiyar óito bóli, ó báiyain, Arkanoré ek din noláito Ruáinggar átor mazé ainté. Aziya añárattú fous hom óiye hísafe kessú thaim entezar gorá foredde. Añárattú zodi ke fous beci tákito bóli, añárattú thaimor entezar gorá nofoittó. Acá gorór de mor Ruáingga zati ókkol, mor báiyain ókkol, onoráre aziya aññí kessú hotá buzái faijjí, añár hotáttu kessú zodi ke búl ói tákile onorá maf gorí diba. Ze hotágun onoráre aññí buzái di, e hotá iín honó leikké de híin beggín noó, aññí kessú kessú hotáre añár Ruáingga zatittú mocburan fúna foré de, iín onorár muúntu tulí dóijji de. Acá gorí de mor Ruáingga zati ókkol, mor báiyain ókkol, onorá buzí faijjó. Aziya añár hotáre eddúr mazé céc goillám. Añár hotá fúra foijjonto sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.